Hola, cuánto tiempo? Qué tal plantas? Me digo Ángela Niosa Cruz. Me digo María Carisma Claro. Me digo Crisel May Padaca. Tiengo 19 anyadas. Tiengo 20 anyadas. 18 anyadas. Soi naixida de San José del Monte, Bulacan. Soi naixida de Antipolo, Rizal. Soi naixida de Bulacan. Soi fendo os estudios na Universidad de Santo Tomás, UST. Tiengo dos uellos grans y una riseta chenuina. Amo a dumir sleep. A mía canta favorita ye The One That Got Away por Katy Perry. As mías colors favoritas son o royo y amarielo, igual que a color de Jollibee. No sé nadar, swim. M'encanta coleccionar peluches. M'encanta coleccionar chuguetes. Me encanta leyer libros de poemas. Soi entransau en resolver crimens, suspenso y comedia. Istas son belunas d'as mías coleccions, sobre tot ye Jollibee. Soi aficionada a las mascotas. Ting! Say love, love. Amás, me fa goyo de veyer Netflix, escribir poemas y tocar a mía guitarra. Puedo cantar, bailar, tocar violín, ukelele, guitarra y cualques trastes. Me fa goyo de viachar y estar con os míos amigos y familia. Puedo escribir cuentos, dibujar y pintar. Pero o que mas me fa goyo ye viachar y estar con os míos amigos. Me encanta minchar y... Amo a lasanya. Muchas gracias por ascuitar-me. Espero que te hayas divertido. Adiós, que i vaiga bueno.